Eh, banyak lo tugas. Sangko malam lai ndak ka karajo, kiro karajo yo. Ah, lah nyalang cek mato, tigo galeh abih kopi ah. Lah banyak abih kopi. Karajo ko ndak jo salasai-salasai. Iko dikarajoan, tu dikarajoan. Siang karajo, malam karajo. Nan kayo-kayo ndak jo doh. Pen, angkeklah telepon den tu ah. Ang nak setia alah lah, Pen. Deh, dari tadi den manunggu ang lai. Den telepon-telepon angkek-angkek salah tu. Ayo. Eh, Om, maaf. Pen. Sia tu? Aduh, aduh, se lah jaleh tu ketua pemuda. Awak mamakak se. Tak tahu den. Oh, tu takuik den iko mah. Muncuang malaweh-laweh se. Iyo, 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 iyo lah, iyo lah. Ah, jadi manga kamari? Manga kamari je kecek ang lai. Tando paralu den jo ang mako den ka siko mah. Den tadi den telepon-telepon ang lai ah. Lah bara kali lah 100 labiah den telepon ang, indak jo angkek-angkek ang lo. Iyo, baa den ka maangkek, ado nan angkek mah. Ah, kecek nan cewek tu. Panggilanmu akan diteruskan. Weh, lai ko nak penipuan nomor-nomor ang. Iyo, den jaleh pulsa den ndak ado urang tu. Iyo, ang kecek lah di sinan tu, ang ndak ado pulsa. Oh yo, nak lupo lo den mangecek-ngecek tadi ya. Ah, sudahlah, masalah cewek. Yo. Yo, yo. Ko, ah, jadi manga kamari? Ah, ni ko, Pen, ah. Aden udah dapek tugas ang wah. Tugas negara. Penting bana tugas ko dang mah. Tapi tugas ko dang mah harus salasai dengan waktu yang sesingkat-singkatnya. Pakai tempo nak? Iyo. Dalam waktu tempo yang sesingkat-singkatnya. Lah samo lo jo proklamator mah, buak. Ah, itu. Tapi tugas ko, Pen. Tugas ko disuruah karajoan di laptop dang ko, ah. Den ndak tahu laptop ko yang ma doh. Kemudian ko komputer manga, ambo lua komputer ko. Apo ka mancari komputer tu? Urang kini lah pakai laptop dang ko mah, canggih kini dang ari dang ko mah. Maso iyo lah zaman modern kini yang pakai-pakai komputer jo kalua lai. Oi, tabuak. Laptop. Laptop. Ma ado tulisannyo siko laptop dang. Ah, jadi a nan ka bisa den tolongan? Itulah dang, Pen, ah. Aden disuruah buek laporan dang, wah. Tapi den ndak pandai caro dang, ndak ngarati den dang doh. Laporan? Iyo. Berarti mangetik, nak? Ah, itu. Nah, itu je, den. Nah, untuak mangetik, ko kan ado huruf. Alah sudah diketik apo nan ka dibuek laporan tu, salasai, untuak manyalasainyo takan enter ko. Enter yo? Enter. Oh, yang tando yang model itu tu? Ah, enter. Ah, iyo, iyo, paham den. Enter ko gunonyo untuak mempercepat pekerjaan. Mampacapek, salasai sadolah tu. Yo. Berarti kalau ado enter dang mah, Pen, mampacapek enter tu nak. Yo. Mampalambek tu ado lo dang. Do. Baco doh. Kalau mampalambek, takan entar. Ang batele siang mah, Pen. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau enter tadi tu sabana tu untuak manyalasaian pekerjaan, nah, takan enter. Iyo, ang aden lah mantang-mantang apo, ang pabodoh se den nampak mah. Lah, tu alai. Ah, ado ciek lai dang ah. Ado di HP mah. Bisa buka Facebook den dang. Patang ko den cubo buka di apo mah, den warnet sabalah rumah den. Ah, komputer. Komputer, ah. Den buka situ dang nak. Den cari Facebook ndak bisa dang doh. Baa caro tu? Ah, jangan lah dang nak. Kalau di laptop atau komputer, Katiko mambukak Facebook, harus ang ketik www tigo kali. Www yo. Baru kalua Facebook tu. Ah, www tu mah tantu den dang. Den sinan mangarati dang lo. Nah, den tunjuak ni yo. Www. Arti e, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roma harus salasai dengan dalam waktu pet. Pantang. Mak, kok pakak otak kau tabuak? Hilang, hilang. Tapi kau cadiak je kau. Ih. Tugas ko mah harus salasai dalam waktu yang sesingkat-singkatnya, dang, mah. Ndak pakai tempo dah. Iyo, dengan tempo waktu yang sesingkat-singkatnya, makasuik den. Pas. Sudah. Biaso lalu lah, langsung aja lah. Aden dapek tugas dang, wah. Tugas negara. Apa bunyi tu, mah? Itulah, apa bunyi sorang? Apa dah mau di pesawat? Dengan tempo, dengan waktu yang sesingkat-singkatnya, bak utak pakak. Aduh, itu, langsung itu tu. Eh?